Nxeddem-d taɣeddiwt-agi, nxeddem-itt-id d aseqqi di seksu. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ acraw-agi, ad t-id-xedmeɣ d aɣrum. Qqaren-as aɣrum n ucerrid, yeɛni d acraw-agi n tɣeddiwt. D waṭas n tudrin, yeɛni, i t-yessexdamen akkagi, dɣa kam nekkni di leǧwayeh-nneɣ nxeddem-it-id akka d aɣrum n ucerrid, akk daɣen d abazin. Yeɛni, kagi n wass irkelli ad d-xedmeɣ abazin, anda i tettili daɣen tizegzewt nniḍen, akka am tsemmumt neɣ akka am ssikran. Ad wen-d-iniɣ azul d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Iliwt yid-i, ad wen-d-xedmeɣ ass-agi aɣrum n ucerrid s ucraw-agi n tɣeddiwt. D waṭas deg-wen i d-yeqqaren akka, ihi amek d almi tesɛiḍ taɣeddiwt di Langliz, ɛla xaṭer mi d-xedmeɣ la vidéo-nni nekk ɛeddan ɣef tɣeddiwt. Ad wen-d-iniɣ zerɛewt-tt kan, ad d-temɣi mkul lawan i wen-iɛeǧben. Deg unebdu, deg uǧiben, di ccetwa, di tefsut, mi mi ttcuhwaɣ taɣeddiwt ad tt-id-kkseɣ. Yeɛni ass-agi ad ččeɣ taɣeddiwt, u ad rnuɣ acraw-agi n tɣeddiwt. Ha-t-aya, mi tt-id-kkseɣ irkelli, ad tt-aniɣ akken i iwata lḥal, ama ɣef uɛarus neɣ dagi atan ad tt-cerweɣ akken ilaq. Taɣeddiwt-agi ad tt-ssewweɣ azekka, acraw-agi t-ssewweɣ ass-agi d aɣrum n ucerrid. Ha-t-aya, wigi ur t-yessinen ara, mkul yiwen amek yeɛni i s-yeqqar di tudrin-nwen. Dagi acraw-agi, umbeɛd dikint ad t-ssirdeɣ, ad wen-d-iniɣ ilaq ad yirid tlata iberdan, rebɛa iberdan, ar xemsa iberdan, ilaq ad yizdig akken ilaq. Awraɣ, ma yedda-d wawraɣ akk akkagi ad t-nekkes. Ma twalamt yeɛteq mliḥ, mliḥ, mliḥ daɣen ur yetteddu ara. Mi ad wen-d-iniɣ acraw-agi amack-it mliḥ, mliḥ. Ha-t-aya, tebɛewt-d ad d-twalim ɣer taggara n tedwilt-agi, u ad d-uɣaleɣ yeɛni ɣer wawal anda i ilaq ad tt-sfehmeɣ. Tah dagi ma twalam-d, rriɣ tamermiṭ n waman ad d-terkem. Rriɣ acraw-nni ɣer daxel, xedmeɣ-as akkagi cwiya n lmelḥ, u t-ɣummeɣ akken kan ara d-yerkem akkenni waḥed 5 dqayeq, ad t-id-kkseɣ. U nekkini ad t-id-sqiṭreɣ irkelli, ad t-rreɣ ɣer wemkan anda ara yismiḍ cwiya. Nekkini bɣiɣ ad s-rnuɣ aẓiẓed, ur ẓriɣ ara amek i s-teqqarem kunwi, tassemt-agi atan tacebḥant. Tzemrem ad s-ternum, tzemrem daɣen ur s-ternum ara. Am akka wen-d-nniɣ, yeɛni acraw-agi, zik nxeddem-it daɣen d abazin, yeɛni ad d-yas wass daɣen ad t-id-xedmeɣ, u ad yili umeslay akkagi fell-as. Gma ad t-id-sqiṭreɣ akk akkagi, ad t-melḥeɣ, u ad s-rnuɣ daɣen zzit akked tassemt-agi. Dinna ad s-ttarraɣ ciṭ ciṭ awren. Akken teẓram, yeɛni acraw-agi ad d-yawi yid-s aman, xaṭer imi t-id-srekmeɣ, ad d-yawi yid-s aman, ilaq ad s-nettarra awren, aya ma twalam yeddukel, u ad s-nernu ciṭiṭuḥ n waman. Xaṭer déjà acraw-agi yewwi-d yid-s aman. Akka, umbeɛd dikint ad t-nesdukkel am weɣrum, amek i txeddmem yakk iɣurmen nniḍen, aɣrum aquran. Ad t-nesdukkel, u ad t-nemsel, u ad t-nerr ar uḍajin ad d-yeww. Akka, d acu ilaq ad s-nessenqes i lgaz, ama ad d-iciḍ, u daxel awren-nni ur yettewwa ara. Ccɣel i t-id-tessewwem am weɣrum-agi d-tessewwayem akkagi, mi d aẓidan aṭas, aṭas. U ssarameɣ teɛǧeb-iken tedwilt-agi, u ssarameɣ daɣen ad s-tessuzrem. Yettmačča s zzit, axaṭer zik-nni d lwacul, d iɛeggalen, ṣafi mi ara d-xedmen taɣeddiwt, acraw-agi ur t-ṭṭeqqiren ara, xaṭer zik-nni iɛum lḥif aṭas, aṭas. Iwakken ad iɛum lqut, ccɣel ur ṭṭeggiɛen ara, ama d acraw, ama d waṭas n leḥwayeǧ, yernu daɣen yesɛa lfayda. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, u ssarameɣ ad tt-tessuzrem i wakken kan ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara. Ihi ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen deg wussan i d-iteddun.